dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Para hiling ko dyan ang mustra ko dyan sa telebisyon. Sa hiling mo dyan, pira ng edad ko tabi. Kaya para hiling ko ba ya? Sumakaw ko kang edad ko, tawang kong Lord na kunyan. Sanggatos. Pira John, loko-loko ka. Ay ba yata, day ko lamang piglalauman yun na maabot ang panahon. Mahilig ang pamando ko na ini sa bilog na kinaban. Ngunit naman si Indimar, ilinga daw Indimar. Pera. Buah! Tumali ka dyan! T5 na. Si Indimar. Lumayas ka! Eh, wala de. Dahil ko piguho na, ay linga dyan, nagralag ka. Dagdagan ko pang 2 botilyas. Nag-antibiotic nga na ako, nga loko-loko ka. Taso rapngos ko sa tuhod, dahil nga na ko nagagapantalon. Ay, gralaog digdi sa announcer but iniling sa telebisyon. Kung pera na ba naging edad ko daw managad adi. Ay, sus Mariusip na pangyari. Nahiling kita sa bilog na kinaban. Maray na aga. Martes ngunyan, 17 kan Hunyo 2025. Ano man ang kasuributan, mahal na amang Diyos dapat ang enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Tingog kan banwa na tabi aber daw magpa-check attendance ka mo hala. Anday magpa-check ning attendance. Ecstasy. Tutubuan nin kulani. Maray nga ni inimutan na wara sudigdi ko sa mata ko. Pinasungkit ko ini kasaro dyan. Uy, good morning palagtabi dyan kay Madam Au. Buda kay Doc Ed Pardiñas. Sa Bicolay Center. The best mga kamo dyan. Manay Au. Good morning tabi Tata Jerome. Pigo pira ang mata ko. Muklat ako. Tigkukusit ni Dr. Ed Pardiñas. Aber, pa-check ning attendance. Kumusta ka mo dyan? Albay District tabi. Hala. Anday magpa-check attendance na ko. Hindi yan sexy at hindi yan pogi. Sabayan lamang nindo kami. Sagkod ng 10:30, mantang ka mo dyan naghanda na kan panguntuhan. Sa Baraga, anong pinagpipreparar dyan na panguntuhan? Mga misis ng tahanan. So, barkada niya tong driver sa taxi. Dyan sa Bicol International Airport, mga Grab. Nag-check siya ng attendance. Si Sir Nelson. Good morning, Sir Nelson. Sabi ni 2588, 52 ang edad mo, Sir Pio. Good mo an.
dito ba ako? Sabi naman ni 59356. Ba't yun na lang inyong mga hula? Nasa 5 na, linya 5 na. Mga lang yan. Nasa linya 5 na sa indong mga ukod. Ano, napakalayo pa. Ay naaga, amigong King Reginaldo. Tapos si Sir Frumencio Bernal IV. Ay naaga, sir. Si Sir Mel Antivola is in the house. Good morning, Sir Mel Antivola. Katuwang tadyan sa luwas, si Chief Jimmy ang sa kuyang kumpadre ang walang kapaguran. Pading Jomar, Pading Al. And siyempre, dyan po si Joshua, Karen Nicole Ala, Angel Mustaza, Manibela Henry Mata, Master Control, June Napolis. Mga solar-solara, sinasabi ko sa inyo, June Napolis, apodan lang nindo ako. Mapabugta ka mo dyan. Mga simple setup sarong June. Rainy season na, typhoon season. Aray na itong igwa ka muning solar. Di ba, June? May pwede sa electric pan, ano? Electric pan, charger ning kuryente, ning cellphone, so plus light, buda mga bulb. Nako, ay, mag-solar na, mag-preparar na. May mag-agi man na bagyo, di, tangkas na. Ano yun? Yung panel. Pwede man bagan yun, no? May mga turuan lang ka mo. Ranapon lang si Jun bago magbagyo, halio. Pagkabagyo, ibalik. Bako may kuryente. Sinasabi, June Napolis is the name. Apodan lang nindo ako. Ano naman na, 4 na bulb Jun, di ba, sa harong? Kaunan, sa kusina, kwarto, buda sa sala. Ano pa? Igwang, mga 2 electric pan kaya Jun, ano? Tapos may charger sa cellphone. Di ba? Sinasabi ko sa inyo. Kaya dyan na, di ba? Depende sa gusto nindong puwersa na kunyan, na ilaw. Buda so charger. Yan, sa Master Control, Junapolis. Sa newsroom, yaon dyan. Ang daing kasuko-suko. The man with an eagle eye pag-abot po sa mga bareta. Local, national, international nangingenot News Director Mardila. Yaon dyan si Gian o kaya si Nicole Ann. Mga istorya yan ang nagkakadarang nindo sa major newscast kan DCGB asin sa mga news break, pati naman yan nababasa nindo sa internet, DCGB News Online. Sinda po ang nagiribukaan. Mantangan sa tuyang kapartner sa technical control man sa IT, Jerome Nico Martinez with Casey Tanay. Sinasabi ko sa inyo, ang padaba na prinsesa kansa mo yung Chief Tech Casey Tanay. Ako man sa indong servidor sa radyo, Pio Fernandez. Oy, happy birthday pala sa Vice Gobernador kan Catanduanes, si Peter Boste Cua. Yan, happy birthday tabi isay mo, Vice Governor Peter Boste Cua. More power and many returns of the day. Enjoy your day, tabi. Morning man dyan kay Governor Boboy Cua. Ang numero ko tabi, 0942-670-1195. 0942-670-1195. Yan po ang numero ko tabi. Iyo man ang Gcash ko. Kunigwa ka mong gustong itaw, di pwede man dyan. Tios ang sa indong lingkod. Pading Noel Manalo, Diyos maray na aga.
Sabi ni Pading Noel na manalo, basta ako ngaya, gusta me, early 40s. Yan. me gusta me, Aba, talaga naman si Pading Noel manalo. Early 40s, but performing like 20s. Ang abogado daan ni BP Sara, 16. Battery of lawyers. porque es la bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial, Pading Noel, me gusta ano ang say mo dyan na pinagpapanguntuhan tabi pinaghanda? me, así, me gusta me, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano. Uy, palantabi good morning dyan sa ining mga membros kan Albay Young Farmers Organization Incorporated. Yan. Saro ini sa mga pinagpundar dyan ni Congressman Joey na Salceda kan 2nd District of Albay. Inutunta na inita nagkunyan sinda nagtaoning assistance sobra sa kabangang milyon pesos, 748,000 to be exact. Assistance iyan dyan sa kwan sa Brigada Eskwela para po sa DepEd Schools Division Office kan Albay. Pinagtao iyan kan Albay Young Farmers Organizations Incorporated. Yan. Pinagturol iyan sa DepEd sa presensya ni Schools Division Superintendent Marivic, Assistant Schools Division Superintendent Marivic P. Diaz na pinagrepresentar si Superintendent Nene Merioles. Kasabay si Roby Joy Naz na nagrepresentar man kan Social Mobilization Networking and Linkages Section sa iraron po yan kan Schools Governance and Operations Division kan Albay. Bagay na yan, ang kantidadan mapabulos po yan pasiring duman sa 374 eskwelahan sa tercer distrito kan Albay na maresibisindan ng mga agricultural inputs, buda materials, tanganing mapakusog yung gulayan sa paaralan program na matransform saro sa mga katuyuhan kay ni pagbilog ni Congressman Joey kan Albay Young Farmers Organizations Incorporated, matransform iyan na mga school gardens sa parang yung functional laboratories. Pag sinabing functional laboratories, gardening baga, agriculture, education, nutrition, and ma-transform in a sense yung self-sustainability to a certain level kan eskwelahan sa pagprodusir nin mga nutritious na agricultural produce, fresh farm produce para sa school feeding program. Yan. Iyan po ang parte iyan kan pre-implementation kang Albay Young Farmers Program na inisyatibo po iyan kan Albay Young Farmers Organization Incorporated na sa ikatulong taon na tabi yan sa pagsuporta kan Brigada Eskwela. Tabi iyan ang konsepto paano ni Kong Joey, recognizing the role of the youth para po sa pagkontribo sa self-sustainability kan sa tuyang komunidad. Ang gobyerno bagad yun, di ba may pag-aadal mo yan, tabi. Ini po hali na mismo sa gobyerno. Inda ko kung interesado tabi ka mo. Siguro ang iba dyan medyo bako masyado bako politika, bako korupsyon, bako chismis, yun. Pero, mind you,
Ti palipas na tabi gayud niya to ang mga istorya sa agrikultura ta igwa pa kitang nababakal dyan na kamote. Bako, may nababakal pang okra, may nababakal pang talong, pipino, patola, gabos, kamatis, karabasa, mariguso, ayan na manlain-lain na maritatas. Taigwa pang nabakal. Pero once bagang minamahal iyan, pag minadiit bagang supply, diit sa nangani na paglangkaw kang presyo, minakiirad kita. Because kitang mga pobre, gulay bagang sa tuwing nga papadumanan, nakakabakal kanin, nagkapirang bugkos na kangkong, na ugbos kamuting pula. Pero pag naririparo baga niya itong minadiit ang bugkos dyan, nag-agrangay kita. Pareho man nga ni iso presyo, pero nagdiit sa bugkos, nagsaday, nagsadit, minaagrangay kita. Much more kung magmahal ang presyo, maagrangay kita, tagulay-gulay na sa nangani. Na ibabaw mo an sa sinap na maluto, yan na, yan bagang ugbos kamuting pula dyan, di ba? Ibabaw mo sa sinap na maluto. Ang pagkatapos, igwa kang sausawan na diit na suwa. Ano pa? Much more kung mawara iyan sa merkado. Nata, sa susog sa pag-aadal kan gobyerno, magkakaigwa ngapit na panahoning gap posible o magbidiit ang supply kan agricultural produce dyan sa mga saudan, nata, sige ang gururang mo niyan kan mga paratanong. Nag-iiridad. Siyempre, pag nag-edad yun, maluya. Pag nagluya, either na maghelang or bawi o nakan kaguranan. Pag binawi na ito, dispwes da ining masalidang tatao magtanom. Here comes now the gap duman sa supply chain highway. O sisay ang masalidang mga paratanom. Gobyerno na po ang nagpaluwas kaan. Diit mo niyan ang nagkakahilig na hobenes sa pagtatanom yun. It is because, going back to history tabi, bako man sa pagbasol sa nagkakapirang mga magurang. Diyan baga yun sa mga hararayong lugar, maski sa mga farmland, sa mga barangay, ang pagkabanggid yun, mauro iristoryanaan. Namamanggin naghuraram pang kamote, tapos may inihaw na, masiraman baga yun ang linandag na tuyo adi. So may kiskis, Isus na hamot ka yan. Landagon mo, so itapsak mo sa duman sa baga-baga yun. Iduman mo mismo live sa baga, mahamuton yan. Isira mo sa kamote. Naguruharan panganaan ang mga magurang, mga aki diyan sa payag. Sige na ang kwan ka mga buo. Nini nunoy, mag-ireskwela ka mo ni maray, tamala mo ini, tios kita. Ibaga dyan na di. Nganing makasira man lamang kamo ngapit na panahon ng karne, manok, may maluto man lamang, bako ngayang kamote, bako sa paglimenos kan kamote. Kundi ang gustong sabihin kan mga magurang kay ito, makatana-tana man lamang ning maray na klaseng buhay sa mga aki ninda. Making it appear yun, natotoo man talaga, na pag sa agrikultura, tios. Siyempre, ito sunamuklatan kan mga aki, iyo palan tayo sunamuklatan ninda. O di su mga aki, ano ng kursong gustong kwaon? Inhenyero, doktor, teacher. Bako, iyo ang trend. Sagkod sa nakatuda na yan because so frame of mind kay to, so mindset, tios sa agrikultura, which is kay to, talagang iyo ang sunapagmatahan. Iyo sa sitwasyon kan mga aki, siyempre, mahinguha sa mga aki. Lalo na ta sa mga magurang, tiga para tararam, tios kita kunyan dapat mag-asenso kita. Siyempre, ma-strive hard so aki. Ngunyan, nalingawan na in the near future, igwa maning silver lining kung agrikultura ang tututukan mo because ining mga paratanom niya to, mga parauma, we should treat them as everyday heroes nata
Kung wara sinda, day kitang kakaunon yun ako. Ngunyan, ngapit na panahon, nagkakaigo ning age gap, nagpapara eredad ining so tatao magtanong. Paano na so panahon na daing nang matanong, tadaing tatao? O di magkakaigwa ning kunyan ning kumbaga vacuum duman sa supply chain line. Ngunyan, pinag-aadalan nara Congressman Joey, nag-adaptar sinda, pareho man duman sa 3rd District yun, suki Congressman Didi. Pinagpreparar ninda nara Congressman Didi, and ipinagpundar man nga yan ni Mayor Itay Nando Gonzales. So, albay women planters baga sa 3rd District. Dakol nin mga kunya dyan, nakaukod nin pagtanom kung paano, and nag-asenso sa buhay. And digdi naman sa 2nd District, iyan so pinag-capitalize ni Kong Joey na. So, youth, ma-inculcate giraray sa mga jóvenes ang hilig yun sa pagtanom. Because ining mga jóvenes, iyon ang future food supplier niya to. O, aber, tatao kita magtanom yun ning ugbos kamote? Tatao ka magtanom ning balingoy? Tatao ka magtanom kay kapayas? Diba? Tatao ka magtanom ning okra, kung anong bulan mo ang dapat sa naitanom, anong bulan ka dapat matanom ning suwa, sain mo dapat itatanom iyan na klase nin daga. Igwa yan dyan yun ning kwan. Iyan na mga technical know-how, agricultural know-how na yan, kung daing papasahan dyan, so mga oldies niya to na mga paraoma, sisay makakaukod kaan. Kaya, inorganisar ni Kong Joey ining Albay Young Farmers Organization Incorporated. Tanganing dyan i-focus, pinag-training ini. Duman sa at dihay kang pagiging congressman ni Kong Joey sa laon ning 9 na taon, pig para pundar ini Kong Joey, 2nd District. Ining mga youth na matuknoan sinda kan technical know-how, kumbaga, pagtanom. Pag-araw ka ining bulan, ano ang root crops na nabubuhay. Pag-araw ka ining bulan, ano pwede mong itanom ang mariguso. Saan mo pwedeng itanom? Bako yun. Grabe dapat na maukudang kayan. Ngunyan, iyo ang so pinagkuha ni Congressman Joey. Isagkod ngunyan, duro-diretso po yan. Dakulon yan ng mga jóvenes na pinag-mobilize ni Kong Joey na i-transfer na sa inda through Department of Agriculture and iba pag mga ahensya di gobyerno, and ini po nakakatabang na sinda. In fact, nakadunar na nga ni ining 400 pero ito 700,000 more or less sa schools divisions office kan Albay. Gagamiton iyan sa padagos in furtherance kad pag-transform iyan ng mga gardening. Kay tubaga yun, inabot mo sa gardening. So nagagibo kita ning plot. Yan. Yan sa ino sa 3rd District, inabot ko man ang kaito duman sa Catanduanes. Nagigibo kami ning plot pagarayunan iyan. Tapos dapat yan na plot nan so rurumuon buga ang daga dyan na pino, matanom ka na dyan ng petsay. Yan. Manlay-lay. Ang dityayan no. Subiyo pa lang kada Miyerkules. Ay. Iyan.
Emergency power kita John. Balik na emergency power kita. O sabi ni Kagawad Bong Logronyo, tatauda siya magtanom ning ugbus kamote. Yan. Kagawad Bong, yung katabi Kagawad Bong, Boys and Paints, the number one paints. Yan. Uy, Doc Philip Roa, good morning. Sir Pio, ba't nawala ka po? Yan. Nag-change flower kita, John. Alay ko manggiraray. Nag-trip off lang. Doc Philip, magandang umaga sa iyo. Kagawad Bong Logronyo, day ko nasimbag suapod mo kan saro. Sorry na. Tapos kang nagda-dial ako, day na akong load. Kagawad Bong, yung kapatabi. Sabi ni 2588, palusag na lubi-lubi, tsaka pritong dalagang bukid. Yugon moan. Mga 3 skilyon, 1968. Yugon moan. Mga listener ta. O di yu tabi, nagdonar so Alba Young Farmers Organization Incorporated, diyan po sa Kunyan, sa DepEd, Albay. Yan. Nagkapiran sa mga pinagpundar ni Kong Joey, and may mga pahabol pa si Kong Joey duman sa Congress, Itong yung Doc Philip, magandang umaga, balik na po kami on air. Kumusta ka po, Doc Philip? Kumusta sa familia? Doc Philip Roa, pinaka-the best na doktor man, espesyalista. Dungo, talinga, alunan. Yan. Si Doc Philip po yan. Yan, may mga kamatayan kamo. Mga sensitibo yan Dungo, talinga, alunan. Yan. And yung barkada tapan, nasaro, si Doc Chris Gianan. Siyempre, internal medicine specialist man yan, Doc Chris. Mga diabetes na yan, tabi. Mga high blood, cholesterol, uric, gout, mga kahilangan po. The best man yan, Doc Chris Gianan, Daddy's Angels. Yan, lalo yan, diabetes yun. Yan ang mga uric, mga sa puso, yan. Doc Chris Gianan, tabi. Tapos sa mga dungo alo ng talinga, Doc Philip Roa. Yan. Duman sa Kongreso, saro pang ipinahabol man ni Kong Joey yung Virology Institute of the Philippines. Hopefully, na sa masunod na set kang Kongreso, may diretso nita na ipasar na ni Kong Joey sa House of Representatives itong supagmukna nin Virology Institute of the Philippines, which will cater to research kan mga manlaylain na virus na yan, lalong-lalo na makapreparar kita sa mga pandemic na sana dain naman mautro. Matabang yaning maray sa gobyerno to safeguard the health kan mga Filipinos. Ako ni minaburuto na araw ka ng mga pandemic na mga bagong helang, mga kugaw na yan, bacteria, viruses, gabos. And appropriating funds, therefore, yan na Virology Institute of the Philippines, na ipasar yan ni Kong Joey sa House of Representatives, saro sa mga inihabol niya. And so pinaghihinguhan pang mahabol, ining so dagdag na itong so expanded na privileges kan mga senior citizens. Pati sa mga multivitamins, iba kakasabay na sa 20% discount, and iba pang mga services na pinahiwas po yan duman, expanded na mga benefits na mapapakinabangan po kan mga senior citizens. Lalo na ining so Virology Institute of the Philippines, nagpandemic ba kita? Kita gabos perming dependent sa mga nasyones na abantidos, World Health Organization, Estados Unidos de America, Europa, gabos. So, mag-crear, sabi ni Kong Joey, mag-estabilisar Virology Institute of the Philippines, which will cater to research and development kan mga formula sa mga emerging na mga diseases na yan. Kugaw, virus, gabos-gabos tabi. Iniharabol yan ni Congressman Joey po kan Segundo Distrito kan Albay. Oras Pilipinas, madali si Doc Philip nag-text back si Doc Philip. Good morning, Doc Philip. Okay na po, bigla kasi naging silent yung radio. Thank you, God bless you.
Doc Philip, God bless you too. Yun. Paligas pida si Kagawad Bong Logronyo tabi June. Kang the number 1 paints. Boys and paints. Yan, tabi. Morning man tabi dyan sa mga amigo niya to. Kay Doc Philip, kung bibili ka ng goma, baterya, JRD, Kisar Popoy na Balmes. Yan. Diyan sa Lapu-Lapu. Pati mga fluids, belts, gasin na dyan. Dakul sindang branches dyan. Para mo para antabay tayong paano talaga. Let's give credit to where it is due. This di pa kang panahon. Si Sir Popoy, good morning sa Indo. Tabi dyan. May nagapot yun, sabi ni Frumencio Bernal, magkano daw abutin ng solar lights? Depende po sa papa-install. Magdigdi sana sa DCGB, hanapon si Junapolis. Ang duty mo dyan, anong aldaw? Oral daw. Si Frumencio Bell na report, nagapot. Depende po yan, John, sa kung ano ang gusto mong pailawan, kung pirang bumbilya, pirang electric pan, charger, o kung ano. Depende, basta. Pero at least, basic lamang, John. 4 o 5 bumbilya sa harong, charger, electric pan. Akin na yan. Magbagyo man, minasirang bagang aldaw pa kabagyo, igwa ka ng kuryente. Bako? Oras, Pilipinas, sa lawig ang parada yun ha, ubusin mo yan. It's 9:41. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO, visit a branch near you for special fiesta offers this June. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kadako lang na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Natatabang na poong baga ito, sinda kita ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol
Tumambang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan, yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. O dyan sa Sumurera Highway, may pinadarang video si Chief Jimmy, Pading Jim, kung ano nang sitwasyon niya pinurutol na sukahoy, gulpin ang igwa na nga mga napukan na kunyan duman sa tinampo mismo, yun. So kunyan sa may Murera, yan talagang kunyan na, todo na ang trabaho dyan. O, pasensyan lang muna tabi ang traffic at talagang maagi sa araw ka na sitwasyon. Dyan sa Morera. Pasensyan talaga. Dakulang pasensya pang kaipuhanan. O talagang massive na yan. Pinurutol na so kahoy dyan. Nasa tahaw kan tinapot. Sain man talaga yan maibubugtak. Aramong tadaong sitwasyon dyan sa nasabing lugar kay Chief Jimmy. Walang kapaguran. Tore Baraw pa. Chief Jimmy pa tama yan na halawig na pasensya talagang maagi sa araw ka na proseso sukahoy dyan pinurutol na pinalud na yaon ngo na nakabalagbag sa tinampo kaya dainin nakakabulos na traffic both going and coming from 3rd District over. Yan. Tapos double time na masyado ining operator ka na nagahali kay ning mga kahoy takon mano-mano siyam abuton kang siyam kay ni para maigilid ining mga kahoy dara kulao na pati ang gamit so heavy equipment tigigilid
Padre. Now, igwa lamang pa din ko niyan ngaya nag-assist dyan na konsisay na otoridad na mamanihar ka yan, tanganing dahil magsarabatan kumbaga kunyan kumbaga saramaan pagkunyan ang movement kan trafiko na dahil magkanya-kanyang magsurusuan in kaso may ibang paagi na over. May kwan man sa DPW sa dinitabi pa rin. Pag may magkuhan naman dyan, magpiririt naman pa so dapat organized. Anyway, sa observation ko pa rin, nakalampas na ako. Ang katuyang prayer and pleading sa motoristas and biyaheros as well, talagang maagi sa araw ka na proseso diyon. Ito nga ning sa mga kan mga nakaagi baga kan yan sa ining so traffic sa reblocking, dahil ako masyadong focus duman sa traffic kung ano. Ang pig-focusan ta pag igwaning sitwasyon is yung nagpapasaway. Because yung traffic talagang maagi sa araw ka na sitwasyon. Tinampuan day baga ng ibang agihan yun, hihirahayon mo, natural. Bubungkalon mo sa tinampo, natural, ma-epektoan sa traffic. Igwan ng epekto, I should say, sa traffic na dapat nga tong sabuton. Okay. Pag may mga nagpakuan baga sa tuon ng traffic, day ako nagpo-focus duman sa inconvenience ang gulpi. Pag nagpo-programa baga na natin pong may report sa traffic, day kita duman mina-focus ng gulpi sa inconvenience siya. Duman kita nag-focus sa apelo niya to na naging disiplinado sa mga driver na sunodun sa nasu tamang direksyon kan traffic ko dyan. Taan reblocking baga yung makaw sa talaga ng traffic. Kabilugan kan tinampo baga, babawasan mo sa mga gamit na tinampo. So, mapasensya ka. Ayan. So, sa wrong lane sa nagamiton mo, ay pwedeen. Pero kung sa baton mo, dumana nagkakaigwa ng problema. Yan. Because ining pagkakaatraso sa biyahe, talagang maagi sa araw ka na porsyon kung ang hihirayon mo, tinampo. Lalo kung daing ibang aagihan. Bako. Yan. And, nagpapara reklamo kita, ano na ngayon patrabaho reblocking, kaito dyan na lubak-lubak. Ano na ngayon pigigimo kan mga ilihido sa gobyerno, lubak-lubak na. Sige reklamo. Ngunya na pigreklamo, dahil pa man ngayang diferensya, pigugudak. Ara mo tabi, nindo ha. Bako kita ininyero. Nagkuangani kitang ininyero ka na nagpasabot sa to. Si engineer so amigo ta nasarong civil engineer, si engineer Merly Gaspi. Engineer niya ko paliwanagi ang publiko ta pigo para correctioner bago maray pa bago ngayon tinampo nga tangay ta pigo jackhammer naman pigo gudak report digdi dagit duman Facebook digdi rant digdi muda digdi sayang nga kang kwarta kan gobyerno tranquilo pa ngayaan tinampo kun ano iyan ta. So nahihiling ta sa nakitang common tao na daay manin pagkasabot sa engineering aspect kayan. Iyan tapig gugudak, sabi ni Engineer Merly Gaspi, may nahiling kami kaan
na daiman nga yaaram kan bako engineer. O, sarong ehemplo nga ya. Iyan yang highway, ang highway bagad yun, yan at tinampo. Igo baga ni mga kurit-kurit, sugari baga sighid yun, ano? Yan, gari sinigid na pabalagbag. Iba man itong sukurit sa tahaw na itom, so may ispalto, iba ito. Sugari sinigid baga na pabalagbag dyan sa tinampo. Iyan talagang pigkukuritan ang tanganing so goma, magkunyan, magkaigoning grip sa tinampo pagdalagan kan bihikulo. Day mag-slide. O yan nga ya, pag-una nga nindo, okay, sa naan na nahiling nindo, yan nakuan. Pero igwa nga ya kanikaan, nin pag-aadal, ang mga engineer na pag iyan makinis na, maski day pa nin mga crack o kung ano, bako na ngayaan suited sa safe na pagbiyahe. Tamaalnas na. O kay puhan na ngayang salidahanan. Okay nga yan, nahilig nindo dyan sa tinampo dahil ni mga crack. Pero igwa ngay kami kaning pagdeterminar na so irarom ka ano kung an nahihiling ni ngayaan yan dyan. Kaya paminsan baga pag may mga nagtetext sa to, ano man nga na, pero dahil gidodak naman dahil nasa na ako nagre-rebukan yun. Ako, oh. Iyan, nag-explicar na baga sa DPWH, Second District Engineering Office. Iyan nga yan, dyan sa porsyonan, dahil yung problema, pero sumasunod na porsyon, interrelated yan dyan sa porsyonan kan tinampo, ginudak ang tanganing pararihong safe nga yaan agihan. So, arog alag po kayo nanotabi. O, dyan po sa 3rd District, ha? O, yan na, pigpupurtula sa darakulao na kahoy dyan sa Morera, tanganing mapahiwas sa tinampo, mag-inibong na gilid, makongkreto na, may maagihan ang mga bihikulo coming from 3rd District and Pasiring Digdi, mantang pigwa pakaray iyan, na lubak-lubak na andyan, napatukad and parugsot sa Morera Highway. Ano? Morera Road stretch dyan sa 3rd District. Mabarita mo na kitang alas 10, pakalis kayo ni, may mga impormasyon pa kitang tutukaron. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the 2nd floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always #1. Always #1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras, alas 10:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Ipinag-orgulyo ka National Bureau of Investigation ang matarayumpong pagsalbar sa 10 minor de edad na biktima kan child exploitation kung sain sa indama na naaresto ang 2 individual sa Concepcion Tarlac na pigtuturo na sospek sa pang-aabuso kan mga nasabing aki. Sigun sa ahensya, nag-ugat ang sa indang pag-aresto o pag-aresto sa mga ini kan madakop ang sarong Swedish national asin pigsasabing child sexual offender kan Abril. Kaya poon ka ito sa indang ginibuan sa separadong investigasyon sa pangingenot kan National Bureau of Investigation Violence Against Women and Children Division sa sarong report na nagtuturo sa kinamumugtakan kan sarong suspect o facilitator. Nahilandig din na diskubre ninda ang Pilipinang facilitator igwang kasabwat kaibahanan sa iyang tugang na babae na involto sa pagpabakal asin distribusyon kan makadustang aktibidad na retrato, video asin maging live streaming show. Iyan ang detalye kan Bareta hali sa Newsbase. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at coriander.
Korean ginseng, saka pa? Gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future-ready, work-ready at life-ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Mabuhay! Yadipuan sa inyong lingkod, Mayor Caloy Baldo, Sampanwang, Kamalig. Igimbitaran kamong makiusad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po on June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, kinamagmang aktibidad
arod ning utyan ng kamalig, adornong kamalig nun, tigsik, bawit-dawit, sports activities, baraylihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, otot, trade fair, kinadakil pang iba. Festival na. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Duro-diretso pala ng installation kan mga street lights sa mga tinampod dyan sa Puro, pasiring sa Taysan, Mariawa, Mayon, Estanza, Tula-Tula, Bugtong, Pawa, San Joaquin, San Roque, Bugtong, Tagas, yung parte kan pag maniugot kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Legazpi sa paagi ni Alkalde, Abogado, Congressman incoming, Pido Garbin Jr. Installation iyan, so pangako bagaan na ang Legazpi maging safer place, sa mga maabot pang aldaw, yan ang mga tinampong, mga delikado, mga mariknom, pailawan, installation kan mga street lights, road networks kan Puro, Taysan, Mariawa, Mayon, Estanza, Tula-Tula, stretch na yan, Bugtong, Pawa, San Joaquin, San Roque, Bunot, Bugtong, Tagas, both sur and north part kan Legazpi, sakop po yan, kaya na massive street lighting facilities na pinagpapa-installar kan administrasyon niya ni Alkalde Abogado Pido Garbin Jr. Parte kan pagmaniugot na mas maging conveniente, safe ang mga lugares na iyan tabi asin iba pa. May mga dagdag kitang istorya dyan sa luwas. Sunod-sunod iyan na report hali sa tuyang pag-iriba. Joshua, ang dagdag na istorya. Joshua, good morning. What's happening? Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong Bareta, posibleng abuton, Sir Pio, nin 4 na bulan ang installation o kaya pag dudurog tong kan mga steel components kan tulay na bakal na masugpon sa barangay Binitayan asin barangay Chilicaw sa munisipyo kan Daraga Albay. Ini Sir Pio na itigtalaan o kaya kumbaga estimate na tinaabot man sa DCGB News kan bagong tagapagtaram kan 2nd District Engineering Office to sa probinsya kan Albay sa paagi ni Engineer Catherine Reliama. Dahil na si Kwan, so amigo taman dyan, si Ricky, si Sir Richard. Sabi ni Sir Ricky, nasa 2nd District Engineering Office man giraray siya. Kundi ang spokesperson na, CIO, si Engineer Catherine Reliama. Yun, And yun tabi siguro sa iya, 4 months na installation kan tulay na yun, kaya pagsurog-surog po kan mga bakal. Ang latest nyan tabi Sir Pio, nag-testing kan ang terminong ginamit, epoxy, na ikakaag tabi Sir Pio, duman sa mga bearing. Pag pasado na ini, ikakabit na sa mga bearing, sunod ng ikakaagduman, so girder, kaya so papatungan tabi ni Sir Pio kan mismong tulay, asin sunod-sunod na ini, sundo sa matapos. Although nabanggit niya 4 na bulan ang installation, pero sigun sa iya, laog pa ini, duman sa target completion date na November 2025. Yan, talagang laog na laog pa duman sa time frame. Roger to that, tabi Sir Pio, asin sa ngunyan, sigun sa iya, nasa 69.48% na ang development ka na patrabaho ka na sabing tulay. And sa mga main components man sa ini, iyo ang halos na kompleto na Sir Pio yung ma-deliver duman sa area kung kaya ba tigalauman na magduduro-diretso na pagkipatrabaho kayo ni tagkod sa masugpon ang tulay. Ang tugon ka na sabi ng ahensya sa kontraktor, dai paghidalion. Sir Pio, basta laog pa duman sa
target completion date, ta syempre dapat pasiguro ta di siya tiyo. Kakasudban nga ni, medyo nagulok-ulok lang, ta baka nga yakon hiridalion, turos na ang mga tornilyo, ang mga bearing, mas maray na ngayang pasiguro. So na kaya dahil nang pagidalion ang pagpatrabaho, ilan ta sa estimate ka di siya tiyo, kumbaga dahil, o kaya log pa ini, duman sa target date na November 2025, kailan sa kung dahil man sa ibang mga pwedeng makaulang, pero diretso na tayo sertiyo ang patrabaho asin masusugpo na ni siring man halit sertiyo so kumbaga nag-circular na ang nag-initiate ba kayo si Congressman Joey da nadaog ba kan eleksyon baka nga dahil na naman matapos ang sabi kan DPW 2nd District Engineering Office matatapos tabi yung sertiyo may budget na dahil nasa naman mina nasilinsyo na duman so porsyon kan ngaya hain na daw ng tulay ngunyan na pigigibo na naman iyon naman ang ginibong isyo dahil nasa nang kapunduhi ang mga kahirak man daw kayo ng mga nagpaparati ino nasa na ade ang nasunod naman ka na kapag nabilog dan mataraman iwayan so arong ka na milyones sana pag nabilog na igo naman yung mapos sa Facebook iwayan so arong kayo ng milyon arong sana palang niya kaan para yung bakan Freedom Park ba ko? Iyo sana nga enso na 25 milyones ay sus na mga tao. O mo niya na nabibilog ng tulay sinilimsyohon na baga. Oh, yun ang pinagasabing basta sa namin na puro gawak pa ni Bade. Dati kami sa Tiyo, may mga development dyan sa tulay na yan. Kan naging hot issue baga so 65%. Naday ko man ki visual development improvement naman pero tangay 65% na. Pero ito kaya so mga components trabaho sa abroad. Kakunyan atog na tabi sertiyo susog sa konfirmasyon ni Engineer Yama na sa kunya na patrabaho ini nasa 69.48%. Taigwan ang nahiling dyan na natuturo-turo gud ng padiit-diit. So ibang bakal sertiyo nagkataralbong na sa baba kan talog. Oho, so mga pundasyonis na bakal. Yan, sige. Ayun tabi sertiyo. Nagdag na itong istorya, update sa tulay kan binitayan Kilikaw, Garagalba. Diyos Pobino, PCGD. Salamat, Joshua. Binitayan area tabi and ina sa tulay na ayan tabi. Ang digdima sa Legazpi ining massive na installation kan mga street lights digdi sa release na ipinagpaluwas ni Alkalde, Abogado Pido Garbin Jr., installation ini kan mga street lights diyan sa road networks na Puro, Taysan, Mariawa, Mayon, Istan sa Tulatura, diyan yan sa Pasiring sa Sur. And then Bugtong Pawa, San Joaquin, San Roque, Bunot, Bugtong Tagas, digdi naman sa may norte, and babaw digdi sa may Tagas, Bugtong, Bunot area tabi So diretso yan, parte ka na massive efforts kan lokal na gobyerno kan Legazpi na iyan na mga lugar na yan na pinag-aragihan maging safe as in conveniente. Pag na-switch on iyan, talagang maliwanag na yan dyan ang mga area ngayon. For so long a time, ngunyan po, mapapaliwanagan na iyan. Yung traffic sa Padang Tabi na manageable na yan, igwa na po ni nagmamanihar kan traffic dyan sa Padang. Si Padingal nasa linya. Al, maray na aga Tabi, please go ahead na. Salamat Padi, dahil ka man talagang padumanan ngunyan sa mga reklamador na komentarista, lalo na sa social media. Dati-dati Padi, digdi sa mga harayong barangay, kan panahon, arugayan madiklumon,
Pigpa para ang tinampo, pigpa para reklamo, brangkado, saraditon, iba nangangarap ito na matinampo ang mga bulod ng sityo. Ngunyan, inaksyonan na iyan kan gobyerno nasyonal sa bahagi kan mga opisyales di gobyerno. Lalong-lalo na ako Bicol, sina Congressman Saldico, Public Knowledge Man, and Spurso Sindang Ginibo, talagang binadgetan iyan hali sa gobyerno nasyonal. Katarabang dyan, sinda Congressman Attorney Jill Boalon, dangan si incoming Congressman Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Ngunyan, na-implementar na yan, as in, implementar pa nga na iba. Ngunyan, parte yan ng mga street lights na yan, patinampo. Ngunyan, nagkaburok sana ang patinampo, digdi sa mga bulod, pati ang road widening. Alagad, panibago na naman ang reklamo ka, diba? Dain na siya ng daing ka kuntintuhan. Basta sa na makahiling ng depekto. Ade! Aram mo ang reklamo naman ngayon ka, diba? Ano na naman? Mga makaskaso na ngayon auto. Anapod kang pade. Never argue with a fool. Imbis kaya ang kilo sa naso kang panahon na harog kay ito. Ngunyan ngaya lugod, mga makaskaso ng auto. Dakuluno na lugod ng auto. Nagka-traffic na lugod. Mga makaskason. Kaya ngaya yan ang kausa kan aksidente. Jesus. Ano ngaya ang pigigibo kan mga opisyal kan gobyerno? Titiino ho na sa alkalde. Titiino ho na sa congressman. Titiino ho na sa kapitan. Kuna po nga yan, opisyal. Disiplina akong kuhan. Di disiplina para ng kaipuan. Baka umano depensa. So patinampo. Ano nga bigigimo ka mga pulis? Saka. Bigibasa pa sa pulis. So pulis. Sa mga makaskaso na auto. Nga si Say sunod pakaskaso pulis. dapat kintapahan kang pulis. Ngunyan na. Yan baga. Massive so pailaw dyan na Mayor Pido. Bako sa massive street lighting. Sa ngunyan nag-install na matindi ini. Building na po ini. Mareklamo na tayo maliwanagon. Ayun na yun. So pinagtuga baga na Mayor Kaito na parte kan priority na yan na mga solar street lights. Ngunyan yan na nga pupunan na. Ano naman daw ang sunod na reklamo? Postingan na lang sa tinampo. Marumrum na yan. Normal talagang dahil ka magkipadum na. Naku. Sa mga arayong barangay. Ako mismo, personal experience ako yan. Na pag may mga kampang kabagang medyo bako sa hulog ang kaisipan, araw talaga ng mga normal na komentaryo. Lalo na sa susunod doon magpara-atom-atom ka talaga kan komentarista sa social media. Ngayon mga matibayon. Sabi ba kan mga purman sala ngaya sa hulog noy an pakanidin mo. Ngayon mga matibayon. Kaya yan, tama. So, topic mo kasubago, piganog. Iyo nga talaga yan, actual na nangyayari ko yan. Kung ano naman ang mga development na nangyayari, imbis na mga pusyar, komentaryo man garay, ang sa imong madadangog. Uyan, pasalamat nga ni kita, tao yan, for so long a time, nariparo yan, as in pinag-active para na Mayor Pido. Iyan ang mga kailaw dyan sa mga sur na barangay na yan. Tabi yan na baga na pag-haragan man kanibang, madiklo mo na rin talaga. Uni na, pag-action na nga ni. Kaya bangan ta naman ang mga panibagong komentaryo. Ayan, sabi pa din ang informasyon pa, digdi Southern Part, Kalikaspi, Alarmario, DCGB. Salamat man kan sa ido pag-antabay, mahal na amang Diyos ang magbantay angel sa masunod na tabing programa. Thank you so much. Masunod po, si News Director Mardela, ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may